Lub sij hawm no nyob hauv peb lub tshav pob tshav peb caug tshav qaib Noo Hais, sawv daws los noj su zom zaws los lom zem kawg nkaus li Hmoob li Hmoob xwb nawb. Es hnub no peb Hmoob NC North Carolina teb chaws Amelikas tau los koom thiab tau los pom zoo siab kawg li. Es yuav coj los rau nej sawv daws sib cog saib sib cog koom ua ke nawb ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Lub tshav pob Noo Hais no tseem yuav sib cog ua ke lom zem mus kom txog hnub vas thib 8 lub 1 hlis ntuj. Tiam sis sawv daws kuj ho rov qab mus vaj mus tsev tshiab tshaw lawm thiab xyov hnub puas tom ntej no ho zoo li cas lawm thiab. Hnub no kuv coj nej sawv daws los sib cog saib rau hnub thib ob ntawm peb qhib sam phiaj. Cov tub ntxhais hluas sawv daws kuj coob coob kawg nkaus li thiab. Tiam sis nyob hauv lub tshav pob Noo Hais no no ces muaj ib qho mas yog tsis tshua lom zem kawg pes tsawg yog qhov tsis hnov hais kwv txhiaj li na. Kev hais kwv txhiaj ntawm sawv daws tsis tshua cuab suab pes tsawg, vim hais tias zoo li cov tub ntxhais hluas coob thiab cov Hmoob Mes Kas los kuj ho los tsawg hauv no thiab, pom tsawg tsawg tus thiab xwb. Ces xyoo no peb cov Hmoob Mes Kas los rau teb chaws Nplog no ces lawv los coob kawg tab sis lawv los txog ces lawv kuj nyob tus tus xwb, tsis kam los pov pob tsis kam los ua kev lom zem tsis khav theeb li lawm na. Tsis pom cov niam nkauj nrab los coj cov tub hluas mos ab tsheej kab sab cuag me nyuam qaib, kuj ho tsis pom cov txiv nraug nrab cov Hmoob Mes Kas los coj cov hluas nkauj tsheej pab tsheej pab mus liab zaub liab mov li. Li nej pom kuv thaij tod na, yeej yog pom Hmoob Nplog zaum zom zaws thiab xwb. Ces ib qho kuj txawv zog txhia nej txhia xyoo lawm thiab. Qhov no kuj yog ib qho zoo kuj yog ib qho tsis zoo thiab yom. Tiam sis sawv daws kuj ho sib cog tuav tswj mus rau lawm yav tom ntej na. Es dhau li no kuv coj nej sawv daws los sib txuas lus nrog cov ntxhais hluas nkauj zoo nkauj, tham lawv tus xov tooj thiab lawv lub npe thiab. Tus hluas nkauj ntawm no kuv los nrog koj sib txuas lus puas tau? Yog tias los txog khiav ces yuav tau mus rau lwm tus thiab na yom. Kuv coj nej los sib cog saib rau tus tom no thiab na. Me hluas nkauj, hnub no Hmoob Mes Kas na, kuv yog Hmoob Mes Kas los? Los Mes Kas teb los yuav coj koj mus tawm rau North Carolina rau teb chaws Mes Kas, Hmoob NC no, thov nug koj lub npe hu li cas? Nkauj Yim Thoj los? Yog Nkauj Yim xeem Thoj los? Nws yog Hmoob Thoj. Es koj tus Facebook li cas? Nkauj Yim Thoj thiab. Daim duab zoo cas hauv na? Daim duab zoo cas hauv os? Koj daim duab zoo cas hauv koj tus Facebook? Los, tus no mas nws tawm ntau ntau kawg na, nws tawm rau tom tub Fwm Vaj Tsa Niau thiab, ho tawm rau Hmoob Mes Kas thiab no thiab na. Nws zoo nkauj kawg li es tus xov tooj li cas ne? Koj tsis siv puas yog? Ces nej hu Facebook xwb na. Ok, koj yog nkauj Hmoob Noo Hais no los nyob lub zos twg tuaj? Nyob hauv zos Noo Hais no xwb puas yog? Tsis kawm ntawv los tsis kawm lawm na? Tsis kawm lawm los? Tsis kawm los kawm mos dab tsi os? Kawm mos plaub los zoo nkauj kawg li na. Nej twb hnov lawm ces nej hu los rau nws na. Es zoo siab tau los ntsib koj tshuav ib qho thiab. Muaj tus hlub lawm tsis tau? Tsis tau muaj. Nrhiav kom tau na. Yog tsis tau no ces lawv hu los online los sib hlub online thiab na. Nej hu rau nws thiab na, lawv hu los koj txais xov tooj thiab na. Zoo nkauj kawg li thiab yom. Ces kuv ho coj nej los saib rau tus pem toj zog pem no thiab. Nyob zoo hluas nkauj, koj lub npe hu li cas? Los, koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Xeem Tsab, nyob Noo Hais nyob zos twg tuaj? Los zoo nkauj tiag tiag thiab na. Koj muaj tsawg xyoo os? 15 xyoo. Wow, cas 15 xyoo tseem siab tshaj kuv thiab. Me nyuam Hmoob Mes Kas haus miauj xwb mas thiaj siab mas, cas cov nkauj Hmoob Nplog no dag los tiag li yom. Ok, yog 15 xyoo koj puas tau kam mus ua nyab os? Tseem tsis tau, tseem yuav kawm ntawv. Yog leej twg nyiam koj no ces tham thiab tso yom. Ok, ces daim duab zoo cas hauv na? Pom koj lub ntsej muag xwb los? Zoo na, yog no ces tau los pom koj, kom koj tau tus hlub li siab xav thiab na. Es zoo siab tau los ntsib koj, lawv hu xov tooj los txais thiab na. Ok, peb ho sib cog mus lawm tom ntej saib lub tshav pob ntawm no thiab. Cov hluas nkauj twb yog zoo zoo nkauj xwb na. Tus twg los yeej yog tus zoo zoo nkauj thiab xwb. Lawv pov pob tau lom zem kawg nkaus li na. Sib coj nej los saib rau cov tom no thiab. Tej tus me me aiv kuj muaj, tej tus loj loj pham pham kuj muaj thiab. Cov tub los kuj muaj cov zoo nraug ib yam nkaus li thiab na. Ho los saib ib pab rau tom no lawv tsis pov pob kiag seb. Twb pom lawv cov no zoo nkauj li thiab yog. Cov no los sab laj lawm tias tshaib tshaib plab lawm es yuav ua li cas lawv yuav mus tsev no na. Kuv coj nej los saib tug ntawm no nws zoo zoo nkauj kawg li thiab. Tus me hluas nkauj, koj txawm li cas los txuas ob peb lo lus rau koj, lub npe hu cas? Ua tsis ntawm no coj mus tawm Mis Kas teb na. Tshooj pom tag yog kuv tshooj Tub Hwm Vaj Channel os. Tshooj no yog mus rau Mis Kas teb, Hmoob Mis Kas lawm na. Koj lub npe hu cas na? Qhia rau hauv no dua ib zaug ntxiv. Paj Kub los? Nej txhob xav li cas, kuv twb thaij rau kuv Tub Hwm Vaj Channel tshooj lawm tab sis qhov no tso rau Mis Kas teb ces nws hais tias thaij tag lawm tsis kam lawm. Paj Kub xeem dab tsi ne? Nyob hauv Noo Hais no nyob twg tuaj? Koj muaj tsawg xyoo na? 19 xyoo los? Zoo ua nyab lawm na, nej los coj nws mus ua nyab na. Es thov koj tus Facebook. Alisa Vwj, phas xas Askiv, dab zoo cas hauv thiab? Tus kab tun, this kab tun. Nws zoo nkauj kawg li tab sis nws tsis kam tso nws daim duab. Es koj tus xov tooj ne? Tsis muaj los? Ces zoo siab tau los ntsib koj. Es yog lawv hu los los koj txais lawv thiab na. Los tsom nws cov phooj ywg tom no lawv ntshai kuv los txuas lus rau lawv kawg. Nug yam no tag los yog nug yam tod tuaj thiab. Yuav los txuas lus nrog tus tsom tsom xov tooj ntawm no na. Nyob zoo hluas nkauj Hmoob, koj zoo nkauj kawg li os ntuj, saib hauv no cov lus qaij mus qaij los xwb yom, tso dag xwb. Koj lub npe hu cas na? Xeem koj Hmoob tsi os? Nyob hauv Noo Hais no nyob twg tuaj na? Nyob Noo Hais los? Koj muaj tsawg xyoo os? 19 xyoo ib yam nkaus. Neb yog ntxaib los? Tsis, phooj ywg, cas 19 ib yam na. Tsis kawm ntawv los tsis kawm lawm? Tsis kawm lawm los? Yog tsis kawm no muaj cov phooj ywg hu los no ces tham thiab na. Yog nyiam tus twg thiab leej twg nyiam koj ces mus ua nyab thiab na. Tsis tau kam los? Kam, kam kawg. Ok, thov koj tus Facebook os. Paj Nyiag Yaj, ntawv Hmoob los ntawv Mis Kas? Ntawv Hmoob los ntawv Hmoob Meej, ntawv Hmoob los Hmoob Me? Cov ntawv, cov Hmoob Me los? Ok, cov Hmoob Me los? Ok, daim duab zoo cas hauv as? Koj daim duab hnav khaub ncaws zoo cas? Los zoo siab tau los ntsib koj es tsuav tus lej xov tooj puas muaj thiab? Nws muab tus lej xov tooj tso na, nws tseem tshawb hauv xov tooj os. Ub, nyiag los pom nws tam sim no na, nws tshawb xov tooj nej saib nws zoo nkauj tiag tiag li os lawm. Cov hlaws los ntxoov ntxoo zog lawm xwb. Los, ok, ces lawv hu los koj txais lawv thiab na. Es tau tus hlub no lawv hlub yus los hlub hlub lawv thiab os. Ok. Koj tig los sab tom no es ho los tsom koj thiab. Koj lub npe hu cas na? Xeem dab tsi os? Xeem Yaj los? Ub, nkauj Hmoob Xeem Yaj zoo nkauj kawg li na yom. Li kuv mus deb ces ntshe nws twb yuag yuag tab sis nws tseem tias nws rog thiab na. Puas yog koj ntshai ntawd? Ok, tsom kiag tso. Ub, tab tom zoo nkauj na. Nej hu los rau nws thiab. Es qhia koj tus Facebook saib. Los daim duab zoo cas hauv os? Tso dawb dawb los. Puas muaj tus lej xov tooj thiab na? Los, muaj cov phooj ywg hu los txais thiab na, zoo siab tau los ntsib koj es kom tau tus hlub li siab xav thiab. Ho txawm muaj tus qub lawm los kom nws ho hnov nws hlub hlub koj thiab na. Zoo siab tau los ntsib cov ntxhais no sib coj mus saib tau tom ntej na. Hluas nkauj coob coob kawg li, los saib tus twg los kuj zoo zoo nkauj ib yam nkaus li thiab. Tej tus no los kuj zoo zoo nkauj kawg li thiab na. Tab sis zoo li lub qhov muag laim me ntsis laim me ntsis mus rau tod ntshe nws muaj tus hlub los tsis tau li thiab yom. Koj yog koj Hmoob xeem dab tsi os? Los, koj lub npe hu cas na? Kab Lias. Ub, ces tsis pom Kab Lias, muaj Kab Lias li. Nyob sab tod lawm, tig los saib sab. Lam tso dag xwb ho mus saib cov tom no ntxiv thiab sob. Ub, tib co zoo zoo nkauj thiab xwb os lawm. Cov pem no kuv twb coj los tsom tsom rau nej saib tawm rau puag tom tshooj Tub Fwm Vaj Tshav Niam lawm na. Kuv coj nej los saib rau ob tug nram no thiab los puas paub rau kuv twb kav liam thiab. Ob tug me ntxhais hluas nkauj los nrog neb sib txuas lus na. Koj lub npe hu cas na? Koj muaj txiv lawm tuaj puas paub thiab? Tseg na, tsam ib ntsis pom ib rab qws ya luaj dav dub li los hais na, los txuas lus tub tom no sab. Me niam hluas, koj lub npe hu cas na? Kuv tsis ua niam hluas lawm, tso dag xwb os. Koj zoo nkauj li los txuas peb lo lus nrog koj, koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo as? 15 xyoos los ces koj loj luaj li lawm thiab. Koj lub npe hu cas no? Hu Das no los xeem dab tsi os? Xeem Nkauj Hmoob Lis los? Muaj 15 xyoos no puas tau kam ua nyab thiab? Tsis tau, muaj tsawg xyoo mam kam? Ua hluas nkauj kom txaus tso. Ua hluas nkauj kom txaus mam li yuav txiv nawb. Tso dag xwb los yuav koj tus Facebook a? Nkauj Hmoob Lis no los daim duab zoo cas hauv a? Khaub ncaws Hmoob, khaub ncaws Hmoob los khaub ncaws Hmoob na? Khaub ncaws Hmoob ne, hais lus meej tag npaum los as. Ok, puas muaj tus lej xov tooj os? Tsis muaj puas yog? Es rau rau siab kawm ntawv, yog tias muaj tus hlub tus nyiam yus lawv hu xov tooj los los txais thiab na. Rau siab tau los paub nej thiab. Hluas nkauj coob kawg li na, coj nej los saib ib tog zuj zus li no. Es ib tsam no ces peb cov Hmoob no twb ho tshaib tshaib plab ces npav mus noj mov mus ntim, hnyuv ntxwm zom zaws lawm ces tsawg tsawg lawm xwb. Coj nej los saib rau pab tom no dhau mus rau pab pem no thiab. Muaj Hmoob Mes Kas los thiab los yog? Nyob zoo, nyob zoo. Nyab nyob tod. Ok, puag me tuaj. Mej yog Hmoob Nplog, mej Hmoob Mes Kas lawm? Los Hmoob Nplog xwb ces mej tso mus Hmoob Mes Kas hab. Tab sis peb cov Hmoob Nplog no los kuj muaj ib co rog rog loj loj thiab zoo nkauj kawg li thiab, zoo nraug tas tas thiab. Tso dag nej xwb, cov no yog kuv cov txheeb ze tuaj lav 52 tuaj na. Es yuav coj nej sawv daws los saib rau pab nram no ib pliag zog. Muaj ib tug ntxhais ntawm no zoo nkauj na. Tus no mas zoo li tag nrho cov nyob hauv no hais no kuv tuaj mas xyov yog nej nyiam li cas, kuv nyiam tus no thib ib kiag os. Mas tus no twb tawm rau kuv tshooj YouTube Tub Fwm Vaj Channel lawm, nej nyiam nej ho mus tshawb tod na. Nws lub npe hu li cas coj nej mus ntsib nws seb. Hluas nkauj, koj lub npe hu li cas? Nkauj Hli no los xeem Hmoob tsi a? Xeem Hmoob Yaj los puas yog? Hnub no mas tsis coj koj mus tawm tom Tub Fwm Vaj Channel na, tawm rau Mes Kas teb lawm. Es thov koj tus Facebook thiab. Nkauj Hli xeem Yaj no los daim duab zoo cas hauv na? Los, ok, nej twb pom nws hais lus luag thiab zoo nkauj kawg li. Es nej ho mus add nws rau tod nrog nws sib txuas lus thiab na. Zoo siab tau los ntsib koj, nug koj ib los ntxiv thiab, muaj tsawg xyoo a? 18 xyoo los? Yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg li ne. Los tau mus xeem Nkauj Ntsuab los tau, los tau mus ua nyab los tau. Zoo siab tau los ntsib koj kom tau tus hlub li siab xav na. Yuav los coj ib tug ntawm no mus rau Mes Kas teb thiab. Hluas nkauj, koj lub npe hu li cas na? Koj hnub los xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj los? Zoo li koj los Mes Kas teb los lawm yog? Rau qhov plaub daj daj ne puas yog? Tso dag xwb. Tso dag xwb, koj yog nkauj Hmoob Noos Hais no los nyob lub zos twg tuaj? Nyob ntawm Phaj Phaij Noos Hais no los? Nws zoo zoo nkauj peb lam tso dag tias nws yog nkauj Hmoob Mes Kas no na. Ib txwm daj los koj zam rau xwb os? Ces koj xav mus Mes Kas koj zam kom daj xwb puas yog? Zoo siab kawg. Xav kom tau nrog koj mus Meskas thiab mas yog zaj dab dab ces hnub yuav tau mus na. Ok, lam nug koj no xwb, thov koj tus Facebook. Paj Hnub Yaj no los? Daim duab hau zoo li cas na? Wow, ua ntawd xwb. Yog tias tej tus ej los koj ntsia nyiam no txais lawv thiab na. Es nrog lawv sib txuas lus thiab os. Zoo nkauj kawg li thiab na. Kuv coj nej los saib nws ib lwm ntxiv thiab. Xav kom koj ib tug zoo nkauj es koj tig ib lees saib dab qaum los rau lub cev na yog. Tau los tig los saib. Ua, zoo nkauj npaum no na. Yog no mas ntshe lawv pom ntshe lawv yuav hu koj xwb tiag na. Tsa tes npais npais saib ntej ncaim koj. Sib ntsib dua ntawd. Nyob hauv Noom Hais no tuaj thaij cov hluas nkauj no sis lawm na. Uas yog neeg tuaj tshiab tuaj los tsis yog ob tuaj xwb. Ib txhia lawv muaj txiv los lawv tuaj pov pob. Ib txhia cov muaj txiv tseem teej tua thiab hnav khaub ncaws zoo nkauj tshaj cov hluas nkauj tuaj thiab. Tab sis saib ntawm no los tsheej kab sab tsheej kab saib no xwb. Ub, haib tiag tiag li. Es coj nej sawv daws los pom cov tub cov ntxhais li no. Tej cov no yog cov me me aiv, lawv tuaj pov pob, lawv kuj zoo zoo nkauj thiab lwm xyoo xyoo tom ntej ces cov no ntag na, cov tawm rau nej saib na. Los txuas lus rau nej pom saib tus me ntxhais me aiv no lub npe hu cas na? Los muaj tsawg xyoo os? 14 xyoo ne, lwm xyoo 15 kiag tuaj, tus tom no ne? Npe hu Yaj Yuam, muaj tsawg xyoo na? 14 xyoo ib yam nkaus, kawm ntawv hoob twg na? Nyob mos peb puas yog? Koj puas yog Nkauj Hli tus niam hluas? Koj tsis yog. Koj zoo nkaus Nkauj Hli thiab na yog. Zoo nkauj kawg li na, lwm xyoo na nej txhob tawm cem kuv na, kuv tsis tau nug lawv xov tooj li na. Ces coj nej los sib ntsib no mus tom ntej ntxiv thiab. Sib coj los saib txog tej ntawm no yog tej chaw thaij duab lab thaij duab. Ub, kho siab kawg. Peb tej zos Hmoob uas lawv nej sim los saib seb mas, mus tshuab ncas npi vau npi vau ntawm tej tog tsev no li tiag. Kho siab zim xwb na, peb tej zos Hmoob qub zej qub zog Hmoob. Cov tub ntxhais hluas lawv los thaij duab no na, los npaum nkaus li lub zos Hmoob tiag tiag li lawm thiab tiag nej saib os. Kho siab kawg na. Coj tej tus me ab me me aiv no tuaj thaij duab, qhov yus tuaj mus hlais yeeb thiab na. Cov me nyuam tub lawv tshuab qeej zom zaws rau tim tej no. Lawv rov qab kiv los rau nej pom ib lwm ntxiv nawb mog, zos Hmoob os. Zos Hmoob toj siab, mus o sib nraus tom no thiab. Coj me nyuam tuaj saib nyuj sib nraus los? Nej nyob txawv teb chaws tsis pom ces coj me nyuam tuaj no xwb ces ub si, ub si, o o xwb tiag, muab los ntshav liab ploog li thiab na seb. Thiaj li tsim nyog peb los no peb caug ib zaug tiag ces mus hlais yeeb na. Paj yeeb tawg nra paug lawm xwb os. Sib coj mus ua ke. Ces tsaus ntuj mam los tham hluas nkauj pem tej lub zos no. Tsim nyog peb noj peb caug ib zaug tiag tiag na. Niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, ntawm no yog thaij duab tiag tiag os. Tab sis saib mas tej me pob kws taj pob kws nplaum pob kws daj, ua pheej viav li. Noj peb caug nyob Noom Hais mas lom zem ntau tsav ntau yam ntau fab kawg li thiab. Sab ntawm no yog sab los hais kwv txhiaj na. Es cov niam cov txiv, cov tub cov ntxhais sawv daws sib cog los koom mloog los hais kwv txhiaj. Lub sam phiaj hais kwv txhiaj sab no no na ces cov laus lawv los zom zaws thiab. Cov hluas nkauj los lawv kuj los sib cog mloog ua ke tib si thiab na. Yog ua tau li no no ces nyob rau sab Noom Hais no yeej lom zem kawg nkaus li thiab os. Nej los sib cog koom mloog ua ke thiab los peb sib cog Sib koom ua ke na, lawv los tshwj tshaw lawm. Hais kwv txhiaj seev yees xwb na. Cov muaj hais kwv txhiaj yes txais lub xyoo plig tsis tas li na. Cov pem no tab tom npab zom zaws yuav mus hais kwv txhiaj no na nej saib na. Kho siab kawg thiab, hais txog 30 ces peb lub tshuab kwv txhiaj seev yees no ces kho siab zim xwb na. Tsam no tshaib plab ces sawv daws los mus tsev tshwj tshaw li na. Ces tsis pov pob lawm, tej hluas nkauj hluas nraug sawv daws los mus zom zaws li lawm ntag. Peb lub tshav pob Noo Hais ntawm no, tshav tshiab 30 no neeg kuj coob kawg nkaus li thiab. Tseem ceeb mas yog ib lub nroog Hmoob nkaus nkaus xwb ces tsis muaj mab sua sib txuam hauv no li na. Ub, peb los saib cov hluas nkauj hauv peb lub tshav pob Noo Hais hnub no coob coob kawg nkaus li thiab los lom zem, muaj kev tso daj tso luag, kho kho siab kawg li tab sis lawv tso tso nkauj na. Ces tej zaum kuv yuav thaij nej sawv daws los pom no thiab xwb. Es peb yuav coj nej sawv daws rov qab mus rau Mes Kas teb, rau lub lav North Carolina na. Ua ntej yuav mus peb los sib txuas los nrog tus ntxhais zoo nkauj ntoo lub kaus mom dub ntawm no seb nws lub npe hu cas tso. Koj puas kam kuv nrog koj txuas peb lo lus, koj lub npe hu li cas? Txhob luag luag mas. Koj lub npe hu cas, xeem nkauj Hmoob tsi os? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Lis los? Ub, yog no kuv lub channel yog Nyiaj Lwm Lis na. Yog koj ib tug nus thiab es coj mus rau Mes Kas teb lawm es nrhiav kom tau tus yam yij hlub hlub koj li siab xav thiab na los? Koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo os? Los, thov koj tus Facebook saib. Daim duab zoo cas na? Nej twb hnov lawm na, no nej sib txuas lus no tag xwb es ho mam sib ntsib dua rau lub xyoo tom ntej thiab es nyob zoo koj. Tsa tes npais npais saib. Npais npais na, nyob zoo peb tsoom Hmoob sawv daws nyob rau Noo Hais, teb chaws Los Tsuas, kom noj qab nyob zoo thiab sib ntsib dua rau xyoo tom ntej. Es kuv Hmoob MC North Carolina teb chaws Amelikas ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg nej sawv daws tau los sib pab txhawb nqa thiab sib pab caum kuv ua ntu zus txhua hnub txhua hmo, kom noj qab nyob zoo thiab es sib ntsib sib koom dua lub tshav pob Noo Hais rau xyoo tom ntej los yog tias lwm niaj lwm xyoo lwm niaj lwm zaus na. Nyob zoo sawv daws, hnub no sib ntsib li no xwb ho sib ntsib sib cuag sib koom rau hnub tom ntej na. Sib ncaim hnub no sib ntsib tag kis os. Nyob zoo.